Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı Veterinerlik İşleri ve Mezbahalar Şube Müdürlüğümüze bağlı hizmet veren kent zararları ile mücadele birimimiz, rutin olarak sürdürdüğü kene, pire, akrep, hamam böceği ve benzeri zararlılara karşı mücadele çalışmalarına, restorasyonu tamamlanan Demirciler Çarşısı ve Kapalı Çarşı başta olmak üzere tüm şehir genelinde devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından yenilenen tarihi çarşı şimdi de haşerata karşı ilaçlanıyor. Demirciler Çarşısı, Kapalı Çarşı ve kentsel dönüşüme başlanılan yerlerin kemirgen mücadelesiyle ilgili ilaçlamaları yapmaktayız. Büyükşehir Belediye Başkanımıza Fatih Mehmet Erkoç'a Allah razı olsun 2 senedir böyle çarşımızı ilaçlıyor. Mevsimsel değişimlere bağlı olarak hava sıcaklıklarının düşmesiyle artış gösteren kemirgenlere karşı ilaçlama yapan kent zararlarıyla mücadele birimi özellikle şehrimizin hızlı gelişimine bağlı olarak kentsel dönüşme çalışmaları yapılan bölgelerde, tarihi ve turistik yerlerde, hayvansal üretim alanlarında halk sağlığını korumak amacıyla çalışmalarımızı özenle yürütmekteyiz. İlaçlamadan memnunuz yani. Mevsimsel değişmelere bağlı olarak hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte artış gösteren kemirgenlere karşı ilaçlama yapan kent zararları ile mücadele birimi, özellikle şehrin hızlı gelişimine bağlı olarak kentsel dönüşüm çalışmaları yapılan bölgelerde, tarihi ve turistik yerlerde, hayvansal üretim alanlarında, şehir merkezinde ve yerleşim alanlarına yakın bölgelerde halk sağlığını korumak amacıyla çalışmaları özenle yürütmeye devam ediyor. Ama çok şükür 2 senedir böyle düzenli olarak ilaçlanıyor. Bu katkılarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza Fatih Mehmet Erkoç'a teşekkür ederiz. Dükkanlarımıza giriyordu eskiden, şimdi onlar girmez oldu. Ekiplerimizce yapılan ilaçlama hizmeti sadece kimyasal ilaçlarla yapılmamaktadır. Sorun teşkil edilen ve popülasyon yoğunluğuna neden olan yerler ekiplerimiz tarafından tespit edilip kaynağında yok edilmektedir. Demek ki ilaçlanıyormuş, onun için hiç görmüyorum. İlaçlama yapıyor Büyükşehir Belediyesi. Memnun musunuz çalışmalardan? Memnunum.